WCC Brothers Promotion proudly presents bakbakan sa asinan na Bato, Toledo City. Team Cebu City versus Team Barili. Team Barili, Orly William Jondel versus Team Cebu City, Jason Colapo, John Carl. Colapo, Mibunal, Sagang. Nakaburak. Sagang na. Out ball. Dos zero na mga kaigan. Kini para Tris. Bunal. Nakaburak, Baby Orle. Sagang na. Agay, sakita inside. Backseat. 3-0 na, 3-0. Servisyo Colapo para 4. Jondel. Jondel nakabunal. Giburakan. Dapag yun. Agay, ilawom tunnel miyagi ni madawat. 4-0 na in favor of Team Cebu City. Sa atong game 1 na. William. William nakabundak. Gipunan. Windil. Bang! Out ball, out ball. Oh, servisyo Baby Orle para ano sa Team Barili. Jondil, kuha pa, Sagang. Sagang na. Nakabunal. Bundak. Tara. Point. 1-4. Servisyo Baby Orle. Lah. Bang. Tara. Ipunan. Dapa. Bang. Kuha na. Dapay. Lah. Nagpauwa na ang Team Barili. Bundaki. Birahi. Inside. O atong sponsor ng atong bakbakan diri sa asinan Bato, Toledo City ang WCC Brothers. Nga sila si Wilbert Wilmar o si Wiggy Canillo Nakano family. Nakalaras si Baby Orle. Kilayatan William. Puna Jondel. Wala, nagbinatuay na. Jondel, Sagang na. Dapa. Ay, kuha gyapon. Nakabundak. William. Para. Uyok na. Gipunan. Dara, nakabunal. Paranol. Mayo. Wala. Ganda na bakbakan. Nagkasigawa na mga tao. Baby Orle. Ako. William na naman. Walang humpay na bakbakan. You can get nothing but the best. Ako. Nakabagnok. Kuha pa. Kiosman. Saon gyapon. William. Kombate. Bubahi. Birahi. Baby Orle. Nice defense. Sagang na. Sagang yapon. Kilaras. Kindi mainyo. Good time inside. 3-4 na. 1 point ball game in favor of Team Cebu City. Isang puntos lang ang kalabangan sa Team Cebu City sa ating game 1 of our best of 3 bakbakan. Bakbakang minibendiri sa asinan na Bato, Toledo City. Colapo. Kitubag ni Baby Orle. Gibundakan. Sharon ko dito. Tigers 4 na. Shout out sa itong amigo nga diya diri sa itong kiliren nga si Joseph Kanumay. Shout out sa dikonsihal Jobert Maruman. Servisyo Baby Orle. Igualis 4 na. Jondel. Binumba ni Jondel. Pasok. Shout out ni Sir Jonathan Arquion Diaz Cordoba. Bus dyan nakrabaya diya sa Rabaya Compound Talisay. Konsyal Silso Kabunada diya sa Kalunasan. Servisyo Baby Orle. Baby Orle ang batang natutulog lang. Baby Orle naman. William. Kakamang. Bus Toto Maluluyon. Diya sa Noriga. Shout out.
og ni Boss Florito Birki. Og sa ato ang akong yoyo diha sa Goods and Cute nga si Yoyo Emiliano Borborqueano. Shout out nimo diyo. Out ball bola sa Team Barili. Shout out Boss Charlie Milan og ni Boss Charlie Intervention. Servisyo Jondel William sound kini mainyo puni ay kuha ba Baby Orly kamang na nakabunal Gib Buraki Tara Burak puni napay dapag yun na kini mainyo naragi laras tara easy ball saggang yapon kini mainyo dapay out ball overshots tira ni Jondel out ball bola sa Team Cebu City. Mark Schiller Andrade shout out. Boss Rilayar shout out. Jondel firing. Good item delivered by Jondel of Team Barili. Shout out sa ni Ma'am Marisilan Busto ni Pasatiempo des Guadalupe Carcar, owner of Marisilan Tony Chicharon. Servisyo William. Tara, gibunalan. Gipuni, dapay. Darapag yun. Kuha na, ay, out ball. 4-5 ang atong skora in favor of Team Barili. Bola sa Team Cebu City, servisyo ko lapoy sa bes. Sagang na, igualis 5 na. Servisyo ko lapo. Stopper ni William. Good item. Inside. Iguali 5. Here comes Baby Orly. Para size. Sagang. Baligdukan. Bundakan. Kuya Bukman si Jondel. Servisyo John Carl. Sagang. Nakabunal. Taray. Goodbye Philippines. Kuha pa. Gibalikan. Out ball. Iguali 5 lagi apon bola sa Team Barili. Jondel to serve para size. Nakaburak. Gipuni. Bundak. Kuha na. Kuha. Tagak. Gikaut ni Jondel. Baby Orly to na riskyo. Kulapo. Bang. Dapag yun. Oh my. Mamma mia. Puta sila. Wala. Side out. Servisyo Jason. Jondel out ball, size 5. This halftime is brought to you by the Crunch and Tasty Marisilan Tony Cisaron. Pwedeng all lamin sa sarap. O ang Jorkin Construction Supply for your construction needs. O gusto mong disco, Arnoco ono, disco mobile, basta disco, Arnoco. Wait! City 5. 2 point lead in favor of Team Cebu City sa atong game 1. Kini para 8, servisyo Jason. Baby Orly, saggang nga. Out ball. Bola sa Team Barili.
Iabot na sila, iabot na. Iabot na. Shout out din nila ni Noel ha, Noel Gillard sa Team Toledo. Sila si Ismael. Shout out. Service William. Jankal, Sagang. Sagang. Sagang lagi pun. Out. City 5 ha. Bola sa Team Cebu City. Servisyo Kulapo is the best. Bang! Kuitis. Tara. Nakabira. Gipunaan. Gi. Kui. Lupad na siyan Carl. Kamang. Sagang na. Gipunan. Okay. Susan Roses. Inside kayo. Batay. Iabot na sila. 5 City atong skor ha. 5 City bola sa Team Barili. Yan mo steady. Servisyo. Batang may laban. The Sleeping Child. John Carl. Out ball. Sai City na. Iabot na sila. Iabot. Servisyo Biberly. The Sleeping Child. Sagang. Gibundakan. Sagang yapon. La. Kulapo. Nakaburak. Gipuni. Super Mario move. Iyay. Kuha pa. Super. Quick. Super Mario. Ala. Kuha pa. La. Jason to the rescue. Budak sahod pa na. Nakabiras Kulapo. Good item. Good item. Okay, back to the ball game. Servisyo John Carl. Boyd. Otso size. Servisyo John Carl para 9. John Carl, binumba sa ere. Bagdok. Inside. 9 size na, 9 size. Servisyo John Carl. Para Jason, kuha na. Sagang na bay. Sagang yapon. Out ball. G-size na. 4-point lead. Kulapo, Sagang. Pundak. Netbag. Last ball. Para daog. Service yung John Carl. Para daog na eh. John Carl, bagdok. Kulapo, nakakabunal. John Carl, Sagang. Pundakan. Out ball, minawag sa game 1 ang Team Cebu City. At anginin nyo atong game 2.